Okay, second seat sa atong baha diri sa Asinan. Diri sa Asinan Court, Matutulido. Ang team na ni Tisoy, Boss John Tox, The Living Legend, og ni Sami kontra sa team ng Jimboy. Ning og ni Brad. Boss John Tox, oh, wanaw. Boss John Tox, firing. Answered by Aning. Pokot. Side out, side out, side out. Oh, na ni si Kansit na to ha. Service Aning. Lah, tadi Aning kuha pa. Ha? Oh, ang kaluha ni Al, di ada diri. In attendance sa kaluhang Al, kaluhang Al Janri, nara dia. Kaluhang Al, day. Oh no, zero ha. Maotoy. Kuan, tambok nga. Al Janri. Aning. Tubos yung Tox. Out, out. Servisyo, Sami. Bus Juntok, so grabe bahong agi dahil ba Jimboy out ball. Inatindan siya si Boss Tony o si Mama Risil pa sa timpo na diha sa atong kiliran no. Naraw Boss Tony o si Mama Risil. Ay dua Boss Tony mga birds. Sila bahad. Ono dos na ang atong score ha. Ono dos. Servisyo Sami. Boss Juntox, nanukad yung ka na eh. Sami, Jimboy. Oh, side out, side out, side out. Ada gada, kadang bugas eh. Wala na bugas eh. Oh. Ko ang Boss Wiggy dia. Grabe ya di Kortia eh. Generous ka ng Kortia. Hatag ni jersey diri. Oh, ga bugas. Servisyo Tisoy. Pinasutoy man servisyo Tisoy la. Ako. Ono dos ang atos skora, ono dos mga birds. Servisyo Jimboy. Jimboy again. To John Tox. Abrada. Iguales dos na, iguales dos. Unom ni Kasit ang baha diri, unom Kasit karong adlaw. Bos Juntok sih. Tisoy Aning. Pasok ang tirang Aning. Cinco dos na mga birds, 5-2. Servisyo Jimboy. Dipakyaw man. Pak. Grabe. Pakyaw size 2. Change court, change court. Wala manginit na ni. Ang team nila ni Boss John Tox kay dilabuag 4 ka puntos. Kombate Boss John Tox. 2-6 kini para 3. Allah kariha, wise ay. Wise guys, Brad. Pink kay sapatos good. Servisyo Aning. Sami. Bonan Sam. Ay, white towel yo Sam. Mga dingo nato ra ni diri Sam. White towel yo. Do City na, do City.
Sam. Panghatag na rin dyan sila eh. Putol pa, atik pa. 8. Dos na. Last 4 na. Dol, niyatay naman jersey. Servisyo Aning. Jersey mo ba? Marunong ni Aning nga na. Inside na sad. 9 minutos. Struggling sa depensa ang team lang ni Boss John Tox, Tisoy og ni Sammy. Nagkalisod mga birds. Boss John Tox ayay. Jeez. Dos, last 2 na. Boss John Tox. Sammy, ha? Oh. Oh. Fans ni Boss Tisoy, Reggie Caban. Fans ni Boss Tisoy, tara. Reggie Caban. Abot nyo din sa asinan, kay support sa duwa ni Boss Tisoy. Boss Tisoy, bunal! Imo, boss! Sami! Regis na, Regis. Servisyo Sami. Tisoy. Boss John Tox. Boss John Tox. Bang. Grabe mo nagtira dito sa kontra eh. May kayong plastada kontra eh. Tres G's. Servisyo Brad. Overhead. John Tox to the rescue. Brad. Tisoy. Sami. Hey. On si Tris na. Para daog. Servisyo Brad. Tisoy. Opo naman. Ay. Daog na. Sa score nga 3-12.